Апресс-конференциаҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәан: иарбан бызшәоу излаҩу ақалақь аҩныҵҟа аӡыргара ҟазҵо ахьӡқәа, ақьафурҭақәа, акрыфарҭақәа уҳәа? Тәым бызшәоуп, аԥсышәала иуԥылогьы агхақәа амоуп. Ари азҵаара дазааҭгылеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа. Ҳара ҳусуцәа акырынтә аҭыхгақәа рыманы игәарҭоит, иахылаԥшуеит. Ҳара азин ҳамоуп уи ахәаԥшра, агәаҭара, нас апрокуратура хада ашҟа аҩра. Уи апрокуратура хадахьы ҳхы анҳархалак, нас дара административтә зинеилагарақәа рзыҳәан ирымоу аҟәша, убри ала иахылаԥшыроуп, аусӡбара иарҭароуп, убас абри аҩыза апроцедура ыҟоуп. Атәыла ахада Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны ашколқәа рҟны еиҿкаахоит аԥсуа бызшәа иазку ауадақәа. Ҳәарада, уи ахшыҩҵак цхыраагӡага дууп изызҳауа абиԥара рхатәы бызшәала иахьынӡақәнагоу ирдыруа рааӡараҟны. Избан акәзар, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ари иара иҿыԥшуеит зегьы, иара хымԥада ҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәара, иқәгылара, аҵара аганахьала, аԥсуа бызшәа аганахьала иҟаиҵо ахшыҩзышьҭра, уи даара акраҵанакуеит. Иҟаз арҵаҩцәа, аԥсуа бызшәа дзырҵо арҵаҩцәа рфорум акәын. Уигь даара хҭыс бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аԥсуа бызшәа ауадақәа еснагь иҟан. Еснагь ҳара ашкол ҳанҭазгьы, егьизгьы, аха иаҳа инацҵаны, иаҳа еиӷьтәны, технологиала еиқәыршәаны, зегь рыла ҳаамҭа иақәшәо, ус еиԥш иҟоу акабинетқәа раартра, уи иамеигәырӷьо дызусҭада? Аԥсуа бызшәа иазкыз апресс-конференциаҟны иззааҭгылаз азҵаарақәа акырӡа ирацәан, инагӡо аусқәа маҷым, аха убри аан иҳәатәуп аԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа шырацәоу аҳәынҭқарратә бызшәа арыӷәӷәаразын. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.